кэрэ чыпчаалыгар өйдүүр, өйүүр күнүн тиэрдэ турдун. Хаһан да билбэтэх истиҥ иэйиин сүрэххэр тылыннын. Хас биирдии сүрэххэ, хас биирдии сүрэххэ. Бу курдук тылларынан хас биирдии сүрэххэ махталын суруйан хаалларбыт Аммаҕа тыллыбыт Сардаана поэт Сардаана Амгинская. Сардаана төһө да эрдэ бу күн сириттэн көрөннөр, кини суруйан хаалларбыт айымньылара күн бүгүн ааҕааччы тапталын, биһирэбилин ыла тураллар. Ол курдук кини кылгас олоҕор айан хаалларбыт хоһоон хонуута быйыл хоһоон күрэҕинэн тылынна. Үтүмэн кыаҕынан буомурбут сүрэх эмтээбит, кэрэ тыл кэрэмэн күүһүнэн кэрэни бу сиргэ үксэппит. Кыттааччылар оскуола оҕотуттан улахан дьонугар тиийэ Сардаана Павловна айан хаалларбыт дьикти иэйиилээх, дириҥ ис хоһоонноох айымньыларын дириҥ иэйиилээхтик аахтылар. Күрэхтэһээччилэр поэтесса тапталы, олоҕу, төрөөбүт дойдуну ойуулуур хоһооннорун ордук сөбүлээн аахтылар. Онтон дьүүллүүр сүбэнэн Сардаана Павловна чугас дьоно, кыыһа, эдьиийэ уонна чугас дьүөгэлэрэ буоллулар. Кыттааччылар үчүгэй баҕайытык аахтылар хоһооннору. Биһиги буолла аймахтар анал бирииспитин ити Евгения Попова диэн Абаҕаттан сылдьар бу Анна Ахматова «Реквием» диэн айымньытын көҥүл тылбааһын олох ынырык иэйиилээх үчүгэй баайдык толорбутун иһин биһи бэйэбит анал бирииспитин киниэхэ биэрдибит. Ийэтин сырдык аатын кириэстээн Сардаана Амгинская төрөппүт кыыһа Анна Кириллина бу тэрээһиҥҥэ олус долгуйан туран кытынна. Приняли меня очень душевно, очень тепло. Мне понравилась организация всего конкурса, всего мероприятия. Я не ожидала столь большой активности со стороны участников, со стороны организаторов. Меня это все очень порадовало. Поэзияҕа бииргэ кэлбит чугас дьүөгэлэрэ, буола алтыспыт истиҥ дьонноро Сардааналыын доҕордоспут кэмнэрин олус истиҥник санаан аастылар. Хоһоон ааҕыытыгар хайдах эрэ Сардаананы эмиэ хаҥаттан саҥалыы арыйдыбыт. Кини үрдээх киэҥ диапазоннаах киһи этэ буоллаҕа дии. Бэйиэт эрэ буолбатах, бэйэтэ бөлөһүөк, кыраайы үөрэтээччи, общественный деятель, эколог. Этэргэ дылы Сардаана хайысхата бу духовнай эйгэ бары хайысхатын барытын хабар этэ. Бу курдук кэрэ киһи аата хаһан да умнуллубат. Сардаана Амгинская хаалларбыт айымньылара хас да сыл хонук аастар ааҕааччы биһирэбилин ыла туруохтара. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мишанов, Илья Лыткин.